Entrando den e departamento agudo aki na CMC Hospital, bo ta mira hopi kos ta sosodiendo. Bo ta mira hopi, hopi pashènt ta bini hopi malu, famianan ku ta keda hopi tristu atras pasobra bo no ta tende nada di bo pashènt te na momento ku bo tin un resultado òf ku bo sa algu di e pashènt. I ta p'esei bo ta mira kon e henter e covid aki ta impaktá pueblo di Kòrsou kompleto ya rònt mundu, pero awor aki komo e ke ta asina serka di nos, kon e ta impaktá nos asina tantu aki na Kòrsou. I tambe abo komo trahadó bo ta mira kon bo ta traha, kon bo ta lucha i tòg hopi bia òf den sierto kasonan nan no ta rète. Anto komo trahadó tambe e ta duel bo komo hende. Anto mirando tambe ku tin sierto kosnan ku nos por hasi pa asina di bèrdat nos por kuida nos mes i e impidí ku nos ta yega kaminda ku nos no ke yega. Ta p'esei ami kier bisa tur hende, sòru pa bo mes, kuida bo mes i pèrkurá pa bo famia. Sòru pa bo mes, kuida pa bo mes i pèrkurá pa bo famia. Bon, defakto algu ku a ripití i ripití pa 2 aña largu, pero tòg ratu ratu òf hopi mes bo ta skucha ku e e konsehonan, tepnan krusial aki ainda hopi hende no ta komprondé i ta p'esei nos ta esei ta un dje faktornan pakiko ta keda den e sírkulo aki, no na Kòrsou sí, so mi kier a bisa, pero otro partinan di mundu tambe. Pero awe nos t'ei pa kombersá ku CMC pa pone e realidat aun mas serka di nos i kiko ta ainda lokual nos tin ku hasi huntu komo komunidat pa surpasá e pandemia aki. I nos ta yama bon bini huntu ku nos den studio di Tele Curaçao Dòkter Vanessa Brown, ku ta hefe di Departamento di Emergensia. Bon bini anto atraves di Skype nos tin enfermero di emergensia na CMC, Daichessa Aniceto. Bon bini na abo tambe. Bo ta skucha nos bon? Sí, bon, bon dia. Bon dia. Welcome, welcome na bosan. Danki pa tuma e tempu pa ta huntu ku nos i splika un biaha mas, no? Tito ku mi ta bisa nos ta papia hopi, nos tin 2 aña ta papia, pero no tin nada mas impaktante ku bosnan mes ku ta den e kadena aki, ku ta wak e realidat di e pandemia aki djaserka tur dia di nobo pa komuniká un bes mas ku nos poblashon. Pues danki pa esei i laga nos kuminsá mesora, no, ku e realidat. Te ku un ratu pasá, por ta señora tin e dòkter tin e sifranan mas resien pendiente pa lokual ta bai anunsiá aki ratu, 50 persona bosan ta kuidando na e momentunan aki ku COVID den hospital. Korekto. Ta basta hende a bolbe wòrdu hospitalisá e periodo aki, pero nos ta ripará tambe ku tin hopi presentashon na emergensia de laatste tempu den e pandemia aki ku tin. Dus nos a pasa nos époka den mart ku tabatin hopi hende ku a wòrdu hospitalisá dor di COVID, pero awor aki tambe ta hopi presentashon ku hendenan ku ta kedando kas, pero tambe hospitalishon, hospitalisashon. Dus un periodo drùk pa nos i pisá pa nos pueblo. Kon e situashon den departamento di emergensia ta na e momentonan aki konsiderando pandemia di COVID-19, sigur mirando empleadonan ku kisas por ta malu etsetera ku tin ku shift aki aya den sierto departamento, komo esnan ta deal ku esaki? Foral den e prinsipio tabata grave, paso manera, eksaktamente manera bo a bisa awor ei, nos tambe ta bira malu. Dus no tur dia nos empleadonan na emergensia ta pone, i den henter hospital, ta pone nan kurpa den peliger pa yuda hende. E hende ta yega, nos no sa di antemano ku nan tin covid, pasobra no ta tur hende ta bisa tur kos mesora, òf bo no sa sigur mesora, anto empleadonan tambe a bira malu, meskos ku tin den pueblo tambe, bo famianan, bo sernan kerí tambe ta bin, dianan di fiesta a pasa, hendenan tambe a bira malu, anto nos tin ku personal a kai afó, pero tòg e presentashonnan a keda, no solamente di persona ku covid, pero tambe ku persona ku tin aksidente òf otro kosnan grave ku mester bin presentashon na emergensia. Dus nos a traha ku 20% ménos di personal, anto ku 20% mas di hende malu ku a presentá na emergensia. Dus duru. Kiko ke men konta nos e duru ei, no? Aso bibia nos ta tende ban kuida nos enfermeronan manera señora Aniceto, abo tambe di mes komo hefe, ban kuida nan, nan ta kansá, nos no por sigui asina aki, pero kiko e realidat ta pa bosnan? Ora nos skucha bosnan ta kansá, kiko nos tin ku imaginá nos mes? Pa kuminsá, manera nos a bisa awor, si un tempu, si tin 20% ménos ku a bin traha serka nos, esei ta nifiká ku tin bia mi koleganan i ami tin ku traha double shift, ku bo a traha 8 ora, bai kas, Deskansá un par di ora, anto bolbe subi warda mardugá. Dus bo a traha te 1, 2 or, 3 or di atardi, kuminsá 11 or di anochi atrobe. Djis pa bo tei pa bo hendenan, pa yuda, ta nos deber, pero tambe, ja, e ta kai duru. Na e momento ku, por ehèmpel, pashèntnan di COVID, ta hopi intensivo, paso bo tin ku protehá bo mes, bo tin ku bisti kompletamente na pak. Tur e medidanan di prekoushon nos ta tuma, bo tin ku ta den e kamber ei full on, kontinuamente, den un kamber ku ta tur será, sin famia. Dus tur e, no e informashon so, pero e kuido ku bo tin ku duna ta mas intensivo. Nos a habri dos departamento, dus nos emergensia mes, pero nos acute opname afdeling, AOA, tambe kaminda nos ta wak e pashèntnan ku COVID, ta dos departamento ku bo tin ku split bo team, anto wak na dos diferente departamento. Dus bo mester ta pending, bo mester ta on it, bo mester kambia bai di direkshon, bai un otro departamento. I sharp kada bes, no? Pasobra bo ta den un liña di trabou ku wak, tur trabou ta importante, pero bo ta deal ku bida di hende literalmente i direktamente. Korektamente. O mi ora bo bisa e double shift. Bo sa, ami ora mi traha un double shift, si tin double shift na Tele Curaçao, bo ta mira riba mi kara, mi ta kansá, berdat por ta mi por pensa straight, por ta mi ta papia kosnan ku mi tin ku koregí, pero atrobe bo ta ku bida di hende, ke men kada desishon ta krusial. Anto lokual tambe ta pasa ta ku ta di tantu bia ku e pieknan di COVID a bolbe bin. Dus, bueno, por tuma bo vakantie na e momento ku juist e temporada trankil a bin, paso ya, nos tin ku kaba shift, kambia drecha kos na emergensia trobe, e otro departamentonan na kuido intensivo, hopi hende no por a tuma vakantie, tuma dia liber, bo kosnan ku bo kier a selebrá ku bo famia, tin bia, ya, bo tin ku sigui traha. Nos a draai 24 ora pa dia. Un dòkter komo hefe ta eksperensiá i ta deal ku e fatigue, e kansansio di e empleadonan. Nan ta ekspresá esaki tambe ratu ratu serka abo komo hefe? Sigur, sigur. Anto bo ta skucha, anto bo ta purba tene kuenta ku esaki, pero tin bia tambe mi ta purba splika ta nos deber. Unda otro nos pashèntnan mester bai, ta un emergensia nos tin, un hospital nos tin, dus nos ta sigui bai. Anto nos ta papia ku otro, pero tin bia di mes ku personalnan riba emergensia ta kansá, ta fadá, vooral ora bo sinti tin bia ku no ta tene kuenta ku e lokual bo ta duna pa ta einan, ku tin bia komo mama bo no ta wak bo yu bastante pasobra bo a bin hospital pa sigui traha, anto ku hende por rabia ku bo pasobra e kuido no a bai basta lié. Òf hende ta yega hospital sin avisá dikon òf sin a yama dòkter di kas. E drùk a bira hopi drùk, hopi yen. Anto tur e konan ei bo ta ripará, pero nos a papia huntu, nos ta un tim, nos ta keda traha, anto nos ta keda lucha. Enfermero señora Aniceto na liña via Skype, kon abo ta eksperensiando e kansansio aki ku dòkter Brown a kaba di splika di dje, di double shift, etc. Konta nos den bo propio palabra. Ok, mi ta bai splika kòrtiku kiko eigenlijk e departamento di emergensia ta. Hopi bia nos tin e tendensia ku kuido intensivo ta yen, pero nos ta lubidá ku promé ku un pashènt presentá na kuido intensivo e tin ku pasa via di emergensia. Banda di esei, bo tin pashèntnan di COVID i bo tin pashèntnan ku ta drenta ku otro malesa. Anto esei ta hasi e trabou bira hopi mas pisá pa nos. Anto foral den e temporada di COVID aki ku bo ta haña hendenan ta bini sin ku a tuma kontakto ku dòkter di kas, nan ta bini riba nan mes. Dus e preshon ta bira hopi pisá pa nos ku ta trahando riba e departamento i banda di esei tambe no lubidá ku koleganan tambe ta bira malu. Anto enanan bo ta bolbe haña e preshon ku ta bini serka bo pasobra ku no tin hopi hende pa yuda. Kon bo ta balansá esaki den bo bida, ku bo famia i bo otro kosnan di hasi? Bo sa, e trabou i e balanse ku bo mester tin den bida, kon e ta bayendo awor aki pa abo komo enfermero? Tito, eerlijk gezegd, nos ta un team. masha hopi dinámiko, un tim ku bo ta traha satisfecho aden. Pero bo tin ku purba trese e balansa inderdaad di famia i trabou. Hopi bia nos ta traha pasa ora bai. Pasobra bo ke bringa pa e pashènt, pero mesmo tempu bo tin bo kas tambe. Dus e ta e ta algu ya bo bo ta purba moda di hink'é den otro sí, pero e no ta fásil. Kon ta ku e aspekto emoshonal tambe ku ta bin ku e bon bosan trabou di kada dia asta promé ku pandemia atrobe bosan ta deal ku bida di hende pero den e pandemia esaki a oumentá. Kon bosan ta deal ku esaki? Ok nos tin hopi eksperensia den e trabou aki anto bo ta purba moda di deal kuné i keda profeshonal. Paso si bo no por deal ku e situashon i no por keda profeshonal, e kos ta bira hopi imbalansá. Dus. Pero ta hende bo ta hasi. Pues mi ta imaginá mi ku na trabou bo tin e nivel klaro di profeshonalismo, pero ta yega momentunan ku ora bo ta na kas òf kisas un momentu di trankilidat ku bo tin ku, manera nos ta bisa na hulandes, bo tin ku verwerk. E e emoshonnan, bosan ta pèrdè hende kontinuamente ku ta fayesé, pues kon bo ta prosesá e parti ei? Atrobe e parti di profesholismo ta bini aden, bèrdat ku bo ta keda hende, pero esei kada hende ta verwerk nan situashon na un manera. Manera bijvoorbeeld ami, mi ta bai kas, mi ta distraí mi mes òf mi ta bai laman, Of mi ta sali hasi algu, of mi ta tende muzik. Dus asina bo ta purba moda di di relaha bo mes i pone e problema un banda. Ja, hopi bon. Bayendo awor riba boso trabounan, sigur e parti di emergensia i e aspekto di e yegada di pashèntnan òf posibel pashèntnan, futuro pashèntnan ku boso tin ku deal kuné, sigur esnan ku tin keho di covid. T kere nos a papia esaki den e pandemia, pero bale la pena ripitishon. Paso, manera dòkter a bisa, ke tu bai tin hende ku ta bini gewoon, nan no ta bisa bo ku nan tin keho di covid, nan no ta indiká ku por ta nan a hasi un self test na kas, nan muda di bisa nan a test positivo. Dikon dòkter ta kere ku nan ta skonde e parti aki? Enton mi ke tambe pa pa por fabor dòkter splika dikon e ta asina iresponsabel pa bo presentá na Servisio di emergensia di CMC sin ku promé bo a konsultá ku bo dòkter di kas pa kontaktá bo dòkter di kas. Wak, e rason dikon hende no ta bisa kua keho nan tin, esei ta por ta hopi diverso, pero esei di mes ta na e persona mes, pero lokual mi ke djis pone ta ku tur hende den hospital ta traha ku nan tin e responsabilidat pero tambe ku nan tin ku wanta lokual nan tende den hospital pa nan mes. Dus ora e bali medewerker puntra bo dikon bo ta kinan, bo mester splika dikon bo a bini hospital. Bo mester yena e papelnan honesto anto skibi e sintomanan ku nan tin, pasobra yori nos tambe por aktua debidamente riba esei. Nan por di bisa ku por ehèmpel nos a wak bo den un otro kamber kaminda tur hende ta prepará anto ful bistí pa wak kaba. Anto e parti bon pa presentá na dòkter di kas ta ku e dòkter di kas paso wak pa abo tur kos ta un emergensia. Mi ta komprendé paso bo a sinti bo malu bo no ta bon pa abo komo individual e ta un emergensia. Pero bo dòkter di kas por wak si ta un emergensia ku e mes por agudí nan dje òf ku ta algu ku mester bai hòspital na dje. Anto esei si tin un diferensia den dje si ta un emergensia na kua dòkter lo mester wak bo na kua momento. Na e momento ku e kehonan di covid ta asina aguda, e dòkter di kas por palabrá ku bo ta bai hospital, anto nos por wak bo prepará den e kamber ku ta prepará pa covid i ku tur e enfermeronan ku personal tambe por bisti adekuadamente pa protegé nan mes tambe, pa asina nos por keda sirbi i yuda pueblo tambe. Paso, ya, si bo no ta bisti anto bo no protehá bo mes, aki un pa dos siman mi tambe ta malu. Juist, ku tur su konsekuenshanan. Sí. Kon ta ku e koperashon netamente ku dòkternan di kas? Pasobra e ta un un parti asina klave di e proseso i e tin ku kana bon. Ya, na momento ku un persona ku ta kere ku e tin sierto kehonan tuma kontakto ku su dòkter di kas, e mester haña kontakto kuné tambe. Pasobra esei sí nos a yega skucha durante pandemia ku ratu ratu di desesperashon nan mes ta disidí di presentá na hospital. Kon bosnan a eksperensiá e parti aki? Nos tin bon kontakto ku e dòkter di kasnan, anto tambe ku e, kon kon ta bisa, e vereniging di e asosiashon e asosiashon di huisartsennan, korekto, ku dòkter Semper tambe, pa nos palabrá de bes en kuando ki ta pasando, kon ta bayendo. Tin numbernan di warda, nos tambe tin bia ta kontrolá e numbernan di warda, hende bisa mi nan no por haña, mi ta purba yama tambe, pero e dòkter di kasnan tambe tin e drùk. No lubidá ku tur esnan ku ami wak, Hopi di nan a pasa dokter di kas sea na telefon of a bai nan tambe. Dus e drukte ku tin ku nos ta wak den e sifranan di tur e pashèntnan ku a tèst positivo, un kaminda nan a bai. Banda di e kosnan regular tambe ku ta sigui pasa. Korektamente, korektamente. Dus si bo a yama un bia anto bo no a haña un hende di mesora na liña, purba yama un di dos bia. Dus esei tambe ta importante ku mi ta komprendé ku ta un emergensia pa abo sigur, Pero purba di kana e kanalnan pa nos yuda henter e e liña di kuido médiko pa e kana manera mester kana. Mirando ku tin, aparte di Covid 19, otro emergensianan tambe ku ta drenta durante e pandemia aki, manera aksidentenan ku ta tuma lugá, kisas ta interesante pa nos para ketu riba kua ta e tipo di emergensia ku ora ki boso nan ta deal mas tantu kuné aparte di Covid 19 mes. Por ta Señora Aniceto tambe por contesta e parti aki. Ok, nos ta haña accidentenan di auto den lockdown, esei tambe mi tin mag di bisa. Hendenan cu ta bini cu ataka di celebral y hopi problema cardial. Nos anda mira un cambio di e tipo di personanan cu ta bin servicio di emergencia na CMC compara cu prome cu pandemia? No. No. En principio e malesanan tur ta bini pero varia. Dus e no tin zeg maar un cantidad cu ta problemanan cardial of problemanan cu ataka celebral keseynan. Dus e ta fluha, dus e ta verschillend. Ja. Dokter tambe kier a agrega? Lokual si nos ta riparando un tiki ta ku tin pashèntnan ku ta bin ku problema psíkiko tambe, no? E pandemia a tin hopi impakto riba hende, bo a pèrdè trabou, famianan bo ta na kas será, skol no a sigui, kosnan ta kambia, anto den esei bo ta ripará ku hende ta bin ku keho físiko, pero hopi bia tòg a base di nan problema psíkiko tambe. Anto kon e riba boso ta? Juist, no esei mes mi ta bai puntra, si. Kon, no, dal pa ai. Kon boso ta deal komo servisio di emergensia ku e parti ki ta e siguiente stap? Esei tambe nos ta purba di tende, nos ta komo ser humano tambe, nos ta enfermero ku dòkter pero nos ta un ser humano tambe, dus bo ta sinta tende kiko a pasa, kiko e problema ta, kon nos por yuda, e problema ta si ku e kuido ku mester despues, esei no por pasa na emergensia, pero ta e kontakto sea ku e psikólogo, sigiater, dòkter di kas pa sigui wak kon pa sigui bai, pero tambe pa purba pone hendenan den kontakto ku e personanan ku ta nesesario pa e siguiente trato òf kuido médiko. Pero dus bosan ta mirando pues e e presensia di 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 tipo di kasonan asina aki na emergensia, ke men na un momento ku ya el a yega un nivel agudo ku nan ta presenta aserka bosan. Esei tin bia tambe, pero mene mas splika tambe ku hende ta bin ku un problema dolor riba pechu, Ya, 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 ya. pero e dolor riba pechu no ta pasobra nan tin un atake di kurason, pero pasobra nan tin hopi stress. Ya, e ansiedat. E ansiedat, Ya, anto ya, panic attack, ke si. Exactamente. Anto esei si bo ta notando ku mas hende ta bin ku esei ku promé ku e pandemia. Mundialmente tambe, no? Exactamente, anto e lokual dòkter a menshoná ku e pregunta ta grandi kon ta bai sigui despues di e pandemia si paisnan ta debidamente ekipá pa e nazorg, no? E e i lokual ainda por bini emoshonalmente, di e parti sikiátriko, sikológikamente e sosten ei ku tin ku bai sigui awor, pero tambe na gran eskala Despues ku gran parti di e pandemia agudo na moda di bisa ta tras di lomba. Pues esei tambe nos a papia hopi ku Skuchami, ku sikólogonan, sikiátrikonan di Capriles tambe den e dos añanan ku ta tras di lomba. Pero tur ta bisa mesun kos, ta hasiendo e preparashonnan, pero awor aki kaba nan tambe tin hopi trabou. Ke men imaginá bo despues. Ban spera ku nos por handle ku e parti ei tambe. Sigur, sigur. Anto, akinala mi ke agredí algu. Netamente ta esaki ta e tur e kasonan ku ta pisa na emergensia. I Banda di e kasonan di Covid, pasobra kada un pashènt ku presentá ku su problema, ku su agudo, ku su emergensia, bo tin ku skuch'é. Anto esei ta kita tur e tempu i ta hasi e tempu bira mas kòrtiku i e trabou ta bira mas drùk pa nos. I ta p'esei e ta hopi importante ku, ya, mirando e pandema aki ke ta trese ku tur e kosnan aki, ku tòg e hendenan por keda ku kontakto ku nan dòkter di kas. E ta Pasobra e importante. preshon ta bira hopi, hopi pisá pa nos. Kon I grandi bo no bosan tin tim ta? sufisiente maskracht. Juist, en mi ta puntra esei, a splika di mes e situashon di kuantu hende tabata malu e ultimo tempu den bosan timnan mes aya na CMC, pero kon grandi normalmente dòkter e Pasobra, tim ta òf señora Aniceto? aha, mi ta bai splika algu no. Pa e pandemia aki nos departamento a wòrdu di splits. Ke desir ta ku bo ta papia di un departamento di Covid afdeling i bo ta papia di e departamento di emergensia ku ta wak regulier pashentenan ku no a drenta ku Covid klachten, pero ku a lo largo ta bin engsi ku Covid. Pero esei di antemano bo no sa. Dus e ora ei pa henter e kapasidat aki bo tin 30 verpleegkundigen ku ta traha 24 ora. Dus den e shiftdienst ku ta kuminsá di mitar di 7 pa 3 or di atardi, bo ta purba moda di balansá pa bo tin 7 hende repartí den e dos departamentonan. Den e shift ku ta subi 2 or pa mitar di 11 di anochi, tambe nos ta purba moda di balansá di 7 pa 8 personal. I den e shift ku ta subi di kuartu pasá dies di anochi pa mitar di 7 di mainta, bo ta purba moda di balansá 4 pa 5 hende. Anto, einan atrobe ta un preshon inmensamente den e warda di anochi, un lockdown, ku toch e pueblo no ta komportá, aksidente outonan ku ta drenta, kon bo ta haña bo tin ku traha riba e departamento. Bane parti e komportashon. Kon bo ta sinti pa ku ora bo wak riba kaya komo dòkter, komo enfermero ku ta traha dia den dia forma de bo bisa double shift ku tur eseinan bo ta mira e efekto emoshonal ku e kos aki tin pandemia mes riba tur hende, pero sigur riba bosnan ku ta traha den hospital. Kon bo ta haña ora hende ta kana rònt sin tapa boka, bo mira hende ta aglomerá? Kiko e ta sinti pa bosnan ku ta traha ku alma i kurason, ku pashon, ku amor? Dòkter? Bon, pa ta honesto, den dianan di fiesta, ora ami ku mi koleganan mester a traha, anto bo ta wak tur e portretnan riba social media ku hende ta aglomerá, mi ta komprendé ku hende ke fiesta. Mi tambe ta un ser humano, anto bo ke pasa tempu, pero nos ta den un époka otro, nos mester tene kuenta, nos mester tene kuenta ku otro, dus wanta e distansianan, anto wanta e tapa boka riba kara, anto tur e kosnan ei, e ta hasi bo doló, ku bo sa ku bo ta sinta einan, anto bo ta hasi bo máksimo esfuerso pa ta einan i ta na kas un parti tambe, pero dor ku e sifranan ta keda subi, bo mester ta mas den hospital ku bo por ta na kas. Dus e ta pone bo tin bia ku bo ta manera e e ban pueblo, bo sa yuda nos tambe, yuda bo mes, pero yuda nos tambe. Yuda mi pa mi yuda bo. Awor, netamente relashoná ku e pregunta ei, dòkter i tambe señora Aniceto, un di e motibunan prinsipal pakiko hopi biaha paisnan ta skohe pa, por ehèmpel, un toke de keda, dus un avondklok na hulandes, curfew na ingles, ta pa baha e preshon tambe riba hospital, pa bo no mester bai deal ku otro tiponan di, por ehèmpel, aksidentenan riba kaya, pa duna espasio pa focus riba kosnan agudo, por ehèmpel COVID. Kon bosnan a eksperensiá e último periodo aki di e time out? Nos ta den e di dos fase di 10 dia, pendiente pa wak si ta rèk ku 10 dia mas. El a yuda pa loke ta trata CMC i otro tipo di aksidente i situashonnan? Durante di anochi, mi ta bisa ku e aksidentenan a baha un tiki. Un tiki. Durante di lockdown. Tiki. Pero e mester ta, e mester ta nul. Pero ku ta algu otro agudo. Esei bo no tin orario p'e. Ja. Ja, bo tin Pero control durante riba di esei. dia sí mi ta haña ku ya e preshon t'ei ketu bai pasobra bo bo aksidente di outonan ta sosodé, otro malesanan ku bo no tin control riba dje, Covid. Dus durante di dia e preshon t'ei inmensamente. Anto tambe pa hendenan atrobe ku no ta akudí na nan dòkter di kas, hendenan ku ta kana drenta, ku ta kòrda riba nan emergensia, ku no ta kòrda riba próhimo, ku no ta kòrda riba niun hende, ya, mi ta malu, mi no ta papia e bèrdat, drenta den un wachtkamer, kaminda ku bo ta haña bo ku mas hende, bo ta skonde informashon i despues ta resultá ku bo tin Covid. Ja. Dòkter Brown? Tokante di e toke di keda, lokual si nos a ripará ku e aksidentenan ta ku hende ta bai kore hopi duru nèt rònt di dies or. Dus e ora bo tin nèt promé ku e warda kuminsá ku tòg mas aksidente a pasa, hende ta kana drenta ku ya, anto esei si bo sa tin un toke di keda pero kuida bo mes, kuida bo mes, kore trankil, sali nèt e mitar di dies en bes di nèt e dos pa dies. Sí, no. Kore poko Sí. poko paso e accidentenan ta grave tin mia. Wak cuanto hende comienzo di aña ya caba Kuater morto. Kuater morto. I januari no a ni caba ainda. Anto ya caba Exactamente. nos tin kuater morto den trafico. Anto Exactamente. remarcabel ta ta cu hopi di nan ta ta den dia. Pa mi no bisa ku Accidentenan. eksepshon di e dosnan na banda abou Sí, ku sí, ta tabata ta anochi. trempan anochi, Aha, sí. trempan Esun anochi. laatste aki tambe tabata sigur mi den oranan di atardi biko anochi. Juist. Sí, Ku ta sí, tòg nan den dia. trempan, no? Sí. Awor, pa bai bèk na bosnan manpower, e kapasidat awor aki na empleadonan, spesifikamente tambe den emergensia, den pandemia haña sosten di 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 ekspertonan djafó, bosnan koleganan djafó, I a anunsiá tambe net promé ku aña bòltu ku tin sosten ta bini atrobe. Sí. Kon ta ku e situashon ei? Esei a yuda sigur. Nos ta hopi gradesí na tur yudansa ku nos a risibí anto sosten. Paso e ta un kadena di kuido, no? Dus nos dòkternan di kas a yuda, na emergensia enfermeronan di ami, di Hulanda, di Merka, di hopi pais a bin, sigur un kuarenta a bin yuda nos sostené, no na emergensia so, pero den henter hospital. Kuido intensivo ku tambe mester di yudansa a risibí sosten. Nos tin un dòkter di emergensia ku a bini di Merka ku a bin yuda nos awor aki, anto na e diferente departamentonan tambe. Anto na emergensia nos ta traha ku nos dies dòkternan di emergensia mes, pero e ta un proseso ku tur hende ta yuda otro, no. Dus no nos ta bisa ta emergensia so, nos ta un departamento ku tur tipo di dòkter, anto kuido médiko ta okurí. Dus e kardiólogonan, e longartsennan ku ta hopi drùk awor aki, e internistanan tambe ku tur e problemanan di covid, pero relashoná ku covid tambe, nos tur ta traha huntu riba emergensia. Dus ora no tin basta personal di emergensia, otro hende tambe ta bin yuda nos einan. E ta bai fásil, pasobra kon ku bai bin, ya, E e bunita trabou ku bosan ta den komo enfermero tambe klaro henter e kadena di kuido aki ta unu asina bunita pero tòg ya kulturanan ta diferensiá sistema di traha ta diferensiá kon esei a bai durante e pandemia aki kada bes ku bosan ta tin e sosten djafó? E tin su E tin su draainan kuné. E tin su draainan kuné. Idioma ta un problema no si si un hende ta papia ingles so Si bo no ta papia spañó bo por yuda pero e enfermeranan ku a bin for di Hulanda tambe ya nan hulandes pero no ta tur hende na Kòrsou ta papia hulandes nos tin tur idioma ku nos ta hunga kuné dus òf nos ta bezig kuné anto e enfermeranan tin ku yuda sostené e dòkternan òf e otro enfermeranan bo tin sistemanan ku ta traha nèt otro bo tin parti kultural ku ta un tiki otro ku tambe ku bo tin ku tene komprenshon anto Terminologia mi ta imaginá mi. Terminologia tur e konan ei. Pero ya, e momento ku nan a bin pa yuda nos, nos tambe ta ya felis anto kontentu ku e yudansa, dus bo ta sostené otro, bo ta yuda otro, pero e ta tin su konan pa. Pero bo ta make it happen, no? Pasobra finalmente atrobe ta ku bida di hende. Sea Covid of no Covid, ta ku bida di hende bo ta atendiendo. Exactamente. Bayendo bek na Covid 19 y esnan cu ta drenta via servicio di emergencia of e departamento di emergencia na Curaçao Medical Center, señora Aniceto, con mayoria bia nan condicion ta e momento cu nan drenta? Hopi hopi grave of boso ta mira cu nan ta drenta cu cierto sintomanan cu tin e tendencia di bay bira severo y despues ta bira severo? Kua ta e kasonan laga nos bisa mas tantu ku boso ta deal kuné? Ya, ta e ta varia hopi, no? Tin pashèntnan ku ta bini malu, hopi severo, ku bo tin ku traha hopi lihé i mayoria bia e pashèntnan ei ta sea ku pashèntnan ku ta kòm ta overleden òf pashèntnan tin ku sigui pa kuido intensivo. Tin pashèntnan ku ta bini ku ta bai departamentu regular i tin pashèntnan tambe ku bo ta wak ku no tin nesesidat di kuido den hospital i ku bo ta trata nan i ku despues nan por bai kas. Dus e ta varia hopi. E ta varia, ok. I e pashèntnan ku dòkter ta bini ku e sintomanan relativamente severo, Kiko hopi bia ta e situashon ku ta den algun minüt nan a bira hopi malu òf e tabata algu ku ya kaba a kuminsá tiki tiki pa gradualmente krese i despues ku ya ta tin kontakto entre dòkter di kas ku tur eseinan el a logra di presentá na servisio di emergensia? Nos ripará na tur e tiponan, e variantenan di covid ta tin diferencia. Por ehemplo na maart cu e delta nos tabata ripara cu hende tabata bira bin hospital den un dos tres dia cu nan a haya simptomanan, anto na hospital mes na emergencia bo ta wak nan deteriora den nos ta papiando echt di minuut, mei ora un ora cu bo ta bisa e suse esaki e persona aki echt tin cu bay na cuido intensivo. Pero na e variante aki bo ta ripara cu toch tin manera un golf. Ku nan ta keda un par di dia ku tos, despues di un par di dia nan ta bin tòg hospital, nan a tene kontakto ku dòkter di kas, pero tambe ku hende ta bin djis pa informashon. Dus ku nan ta bin tuma un tèst pasobra a tarda promé ku nan por hasi e tèst na GGD òf nan tin duda di nan sèlf tèst, anto nan ta bin hospital kesei tambe. Nan ta bin hospital, ok, ok, dus gewoon stret na e tòp tòp tòp, ku ora esei no ta e prosedura, nos ta keda ripití. Banda di tur e motibunan ku Dòkter Brown i tambe señor Aniceto a menshoná, ya, e ta okupá tempu tambe, no? E un persona ku por komuniká ku nan, bo sa, e gastu tambe mará na dje, e ta kita for di otro trabounan ku nan por ta hasiendo na e momentunan ei. Ki ora sí mi por bini servisio di emergensia òf departamento di emergensia riba mi mes den mi outo? Bo tin síntomanan ku bo ta preokupá kuné. Por ehèmpel, un hende haña un atake serebral, anto bo ta seka bo famia, anto bo a ripará nan no por papia diripiente mas, un banda di kurpa no ta moviendo mas, nan a pèrdè forsa den un banda di kurpa. Bo tin ku pensa riba un atake serebral, bin hospital. Pero tin bia tambe nos a bisa yama ambulans pa e ambulans hiba bo hospital. Pasobra si un persona haña un atake di kurason, bo sa ke ta sufri di kurason, el haña doló diripiente, Ambulans a busk'é hib'é pasobra si algu pasa na kaminda kiko bo por hasi na e momento ei? Ta ambulans por atendé ku e persona. Dus hopi bia den e kasonan grave ta ambulans ta transportá pashènt bin hospital, manera ku aksidentenan di outo ku tur eseinan ei tambe. Exactamente. Pues preferiblemente kontaktá ambulans, laga ambulans handel, ya yo rei bèrdat manera nos ta mira kinan si algu sosodé nan por hasi algu en todo kaso. Ah no, esaki no ta di ambulans, esaki ta. Bon, e ora el a caba di yega. Si, el a caba di yega pues. Pues mihó cos ta bel ambulans. Por ehempel, laga mi koe un ehempel, so mi sa cu tin hende na cas ke pregunta aki. Si un persona cay hopi fuerte anto e no por cana masha bon, ke men ta mustra mane cos cu e pia por ta a kibra. Anto ta ora nan ocho or djanochi, nuebe or, kiko mi tin ku hasi e momentu ei? Dòkter di kas, dòkter na warda, CMC. So mesora bo ta pensa, e e, Pauli. Mi tin bai hospital. Si, mesora. Pas tin bia bo sa kibra algu anto bo ta wak e wesu ta sali afó. Bin hospital. Si. Pero si bo tin un duda ku un persona a kibra algu, bo por puntra bo dòkter di kas tambe. Pasobra por ehèmpel den oranan di mèrdia hopi bia un dòkter di kas tambe por puntra pa saka un potret. Anto eri bo no tin no di bin emergensia, bo ta bai departamento departamento di radiologia, nan ta saka e potret, si bo a kibra e pia, òf e man òf kiko ta, bo ta bin na departamento di emergensia, anto nos lo palabrá si mester pone yesu òf no. Ok. Awor un ratu bek pa e situashon di Covid, nos ta stress hopi riba transparensia, dòkter i tambe señor Aniceto den Moro bon dia. Nos ta presentá sifranan rònt mundu i ta un echo awor ku mundu tin mas ku un aña ta bakuná. E diferensia ku esaki ta hasi tambe den sifranan di hospital, ya. Nos ta haña periódikamente e sifranan kortesia di e tim di krísis. Nan ta konta segun mi for di 20 di yüli kana yega awor. E siman ki nos no a haña si. Nan tin un par di siman ku nan no a publiká nan. Pero kiko bosan ta opservando? Bon, bo ta departamento di emergensia, pero e gran mayoria di hende ku presentá einan finalmente ku resultá ku tin ku drenta hospital ku covid, okupá un kama. Hopi di nan ta bakuná òf no bakuná? Hopi di nan no ta bakuná. Señor Aniceto tambe ta bisando no bakuná. Korekto, korekto. Te ainda e trend ei ta asina. Bon ya atrobe sifranan a papia esei hopi kla for di yüli. Segun mi konstantemente nos tabata riba 90% di e personanan ku ta den hospital ku covid no ta bakuná. Mi ta kòrda ofisialmente nos aña di CMC segun mi siman pasá dado momento ku bosnan a pik atrobe den intensive care ku tur kama tabata yen. Segun mi 14 di e 16 personanan no ta ta bakuná. Korektamente. Kiko esaki ta bisa bosan komo dòkter? Pasobra hopi bia bo ta skucha di dòkternan, departamentunan den hospitalnan mundialmente ta yera, no? Nos ta papia di Boston General Hospital, segun mi, òf Massachusetts General, ku ta kon bisa, nengando di hasi un transplante pa un hende ku mester di un kurason, pasobra e persona no ta bakuná. E no kier bakuná. Ta ku e no por, gewoon e no ke. Anto nan ta bisa, sorry, nos polisa ta ku bo tin ku bakuná pa tur motibu. Tambe pa garantisá ku bo ta keda biba, no? Despues ku bo risibí e kurason. Bon, ke un persona asina haña covid, anto e chèns ta aun mas grandi ku e ta fayesé di covid. Kon bosnan den e field aki ta observá e trend aki di no bakuná, bakuná? Kon bo ta interpretá esaki? Wak, mi no t'ei pa forsa un persona pa hasi lokual ku e no ke, pero mi t'ei si pa informá lokual ta realidat. Si e porsentahenan di persona ku ta wòrdu hospitalisá òf fayesé dor di covid ta mas bien e personanan ku no a bakuná, esei mester por habri bo wowo pa bo mes. Anto esei so mi por bisa bo. Wak e sifranan, anto wak kiko esei ta nifiká. Esnan ku a bira malu, pasobra en bèrdat tin hende ku a bakuná ku a bira malu, mi no sa wak nan na hospital, nan ta na kas. Anto esei tambe mester ya yuda bo pa eduká bo mes. Anto wak den esei kiko esei ta nifiká. Anto pensa pa bo mes, ki abo ke? Ki abo ke pa bo ser kerí, anto pa bo mes. Señor Aniceto, bo tambe ke reakshoná riba esaki? Sí, mi ta riba e mesun pensamentu ku Vanessa Brown. Inderdat, e ta un tópiko hopi difísil pa bo por obligá un hende di bakuná, pero sí e tin su benefisio. Ok, bon. Duidelijk, kla i raspá. Sí, kla i raspá, kla i raspá. Awor nos sa ku klaro tur lokual ku pashèntnan konta bosnan, papia ku bosnan den hospital, tin ku keda pa bosnan mes, tin ku keda sekreto. Si por kontestá e pregunta aki, si bos a kombersá ku algun pashènt, sigur esnan ku no a bakuná, kiko hopi bia ta e motibu? Si bosnan por kontestá atrobe e pregunta. No, ami mayoria bia ora ku mi haña mi ku pashèntnan, Di mes bo ta bai den kombersashon ku nan ameno i bo ta purba moda di yega na e topiko di bakuná. E ora bo ta tende hopi, Zuster, e kos ei ta mata mi. Zuster, bo sa, mi no por bisa bo dikon eigenlik mi no ta bakuná. Mi ke warda wak kon kos ta sigui desaroyá. Ai no, zuster, e bakuna ei no. Pero asina ei tendendo e hendenan su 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 feeling, bo ta purba moda tog di educa nan cu tende awor aki ba drenta cu covid bo ta mirando kico ta haciendo cu bo. Dus e ora ei purba tog di ora cu bo recupera di bay tuma bo bacuna. Nan ta bisa bo si, hopi pashènt ta bisa bo ku si, zùster, mi ta bai tuma mi bakuna, ora ku mi bira bon aki si mi ta bai tum'é. Hopi bon. Pero ke ta ke ta sosodé si? Ban spera ku si. Ban spera ku si ku ya ku e e solo hecho ku nan a presentá mes na hospital sea ta pa un dia òf pa mas òf e hecho ku nan ta ta bo sa asina serka di un situashon di pandemia ta pone ku nan ta kambia di idea. Kiko el a hasi pa bosan dòkter komo ya sientífiko, personanan ku ta kere pues den siensia sa kiko bakuna di tur ten di djeshete i piku, djeshete 94, djeshete 96, ora ku a inventá e promé bakuna bin te awor, pa wak un reakshon asina. Tòg ku algu por hasi un diferensia den un pandemia, kon abo ta sinti? Esaki ta un pregunta gewoon personal. Kon e ta pone bo sinti, no, di estando den e sektor aki ora ku tin asina tantu kuestionamentu rondó di un bakuna? Wak, bo por wak di e banda negativo òf e banda positivo. Ami ta wak di e banda positivo. Al ménos nos tin algu ku nos por usa anto yuda hende kuné. Anto si tin hende ku tin duda òf nan no por sali afó kiko esei ta, anto nan ta bisa, ya, bo tin bo derechi pa bo buska informashon hasi tur esei, pero ami ta kontentu ku tin un opshon. Anto ku e hendenan rònt di ami a hasi uso di e opshon ei. Entonces, wak komo ta wak e, anto. Pasobra hende lo bisa bo si, pero bo tin koleganan mes ku ta dòkter ku no ta kere den e bakuna òf enfermeronan tambe ku no ta kere den e bakuna. Kon bo lo splika un televidente esei ku kisas ta duda ainda? E duda no mester ta pasobra mi ta tende hopi hende ta bisa bo ku nan tin miedu pasobra nos no a usa e bakuna aki tantu tempu ainda, kiko e ta bai hasi ku bo. Tin bia nos a yega bisa pashènt, wak, bo a sinta warda. Pakiko bo otro opshonnan ta? Awor bo tin e otro opshon. Wou bo hospitalisá. Wou bo na kuido di intensiva. Dus esei ta e otro opshon, pa wak e banda ei tambe. Dus si bo tin miedu di un kos ku aki 20 aña, infertilidat, e konan ei bo sa tende hopi di hende, wak kiko si e ta yudando bo awor aki kuné. Dus esei mi ta purba di pone mas e banda positivo, en bes di keda bak rònt di e konan ku podisé, anto kiko, anto. Anto tin bia e ta un diskushon ku, bo sa, e ta mira bo ta sinti useless, pasobra. Bo ta keda diskutí ku hende ku ta bin ku un detaye ku nan a wak den un artíkulo, un kaminda leu ayá, pero e miles di otro informashon ku tin ku ta bisa ku esaki ta un kos positivo, hende no ke wak. Pero mene mi a bisa mi no por fòrsa un hende di hasi algu. Mi por djis informá, anto mustra unda otro tambe bo por haña informashon, pasobra wak tur dos banda. Hende tin un maña di wak e banda ku nan ke so, pero wak e otro banda tambe. Sigur, sigur. No, mi ta spera ku e dòkter, enfermero nan na Curaçao Medical Center na momento ku kombersá ku hendenan ku bo sa ta duda un poko pa e bakunashon etsetera pa tòg purba konvensé nan pa hey, tuma esaki pasobra ta algu bon pa bo mes, bon pa bo sernan kerí, pero al final bon pa komunidat i pa mundu. Pasobra manera WHO a duna di konosé Ya, e ta importá kuantu booster bo duna un pais, tur pais mester ta kompletamente bakuná pa e ora ei nos por papia di eradikashon di Covid 19 na mundu. Ke men di, ya, nos ta spera ku tòg na momentu di kombersashon i awor tambe boso ku kisas ta duda lo por haña tòg e motivashon pa bai tuma e bakuna. Pasobra hopi ta bisa tambe, sí, pero nan ta publiká e sifranan di hendenan ku ta muri dor di bakuna. Dòkter por reakshoná riba esei tambe. Dòkter, please. Sí, please. Bon, bo por haña un reakshon alérgiko riba un bakuna. Pero den e proseso ku nos a pasa akinan na Kòrsou di tur e hendenan ku a bakuná, nos a wak segun mi dos persona ku a haña un un reakshon alérgiko i nan no a fayesé dor di e bakuna. Pero nan no a haña covid tampoko. Anto nan no a fayesé dor di covid tampoko. Anto esei, mene mi a bisa, ta e otro banda. E hendenan ku ta fayesé di un bakuna, nan ta bin ku ehèmpel pa mi, Sí, mi bisabuela di 96 aña despues ku el a haña bakunashon, sí, pero probablemente el a fayesé di algu natural. Sí, bo por kabi pela tambe anto fayesé, pero bo muri dje pelá. Manera Dòkter Jerry semper a bisa semper. I Dòkter Duits, algu mas ku siman pasá, hefe di e trayekto di bakunashon na Kòrsou, tambe imunólogo, a splika netamente riba e pregunta ei ku si nos ke bai ègt na sifra tambe mundialmente, niun. Niun kaso di morto direktamente di link na e bakunanan aki. Sigur no esnan ku nos tin den uso den Reino Hulandes. Pues esei atrobe djis algu mas pa loke ta trata e trayekto di bakunashon. Algu chikitu, los for di bakunashon Covid 19, boso ta haña hopi mucha na departamento di emergensia? Por ehèmpel, den kasonan di hogamentu òf gulimentu di hopi awa i òf muchanan ku no tin nan fa di seguridat bistí durante un aksidente? Lamentablemente sí. Esei a oumentá? Mi no sa si el a oumentá, pero lokual sí mi ta ripará ku hopi mucha no ta kore ku seatbelt bistí òf den e stulnan speshal. Anto bo ta ripará ku mucha chikitu ora ta envolví den un aksidente di outo e ta wòrdu lansá den e outo hopi mas lie ku un mayor. Anto nan sa drenta grave ku aksidente ei ora ei. Hopi mucha awor aki tambe ku kehonan di tos, di barika òf otro kos relashoná ku covid tambe sa bin hospital awor aki. Bo ta ripará eseinan tòg tin un tiki mas ku promé. Anto aksidentenan no, nos mester ta hopi pendiente ku mucha chikitu. En bèrdat ku awa rònt di nos isla, bo ta bai laman pero keda pendiente òf un pisina, keda pendiente ku e muchanan. So lamentablemente e kasonan ei tambe sa drenta emergensia. Sí. Hopi importante pa paga tinu riba nos muchanan, pero sigur bisti nan nan fa na momento ku ta kore den outo. No solamente abo komo mayor, pero e yunan tambe, maske ku nan ta patras, anto e kuenti para meimei di e dos stulnan ei, por fabor skrap e kos ei for di bo forma kiko bo ta hasi den outo. Òf kolega for e bentana. Sí, tambe, tambe, tambe. Nan ta bira proyectil, no? Sí, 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 sí. Un bre, mane, imagina bo mes un tas ku bo tin ban di bo, ora bo brek di ripiente, tur kos ta kai, to awel, imagina bo e pipiti yui òf yunan ku ta, bo sa, licht. Nan ta, bo sa, apenas nan ta pisa algun kilo, ta pasa nan ta pasa asina aki, ke men, por fabor, tampoko di nos ta ta papia djesei, tòg? Pa, bo sa, patras tambe nan tin ku bisti nan faha di seguridat. Hopi hopi importante. Bon, no, nos ta gradisí boso di Curaçao Medical Center, Departamento di Emergensia spesífikamente, pa tabata disponibel pa nos un ratu, no opstante kuantu trabou bosnan tin paden deal ku pashènt, a e trauma tambe ku boso ta pasa den. Laga nos ser sinsero, no? Aksidentenan ku ta drenta, bosnan ta wak hopi sanger, ya, por ta hende problema ku bosnan, pero, en fin, mortonan ku por ta kai tambe, bo sa, pues, emoshonalmente e ta fuerte. I sigur pandemia a trese algu èkstra, un peso èkstra pa bosnan. Pues e tabata tòg un honor pa por a kombersá ku boso riba e meinta akí, pero sigur pa informá e televidentenan i hasi nan tiki mas konsiente di kiko ta pasa paden, internamente, pa por ta nan por komprendé un tiki mas mihó ta dikon tin ku komportá, ta dikon tin ku bakuná i ta dikon tin ku hasi tur lokual ku a bin ta bisa for di komienso di pandemia di covid. Pues masha danki. I laga nos lag'é na bosnan, tantu na señora Aniceto Dokter tambe, un último mensahe pa televidentenan awe mainta, segun nos ta pendiente di e konferensha di prensa aki ratu, kisas kiko ta bini dilanti, kiko lo ta bosnan konseho, tep, saliendo for di e departamento di emergensia, pero papiando tambe pa CMC kompleto riba spesifikamente konsientisashon i komportashon di nos tur. So nos tin ku hinka nos mes tambe aden. Ok, dus mi ta spera ku e informashon ku nos a trese awe mehinta na pueblo di Kòrsou, ku ya, ku e ta komprendibel. I banda di esei, mi mensahe ta bai, yuda bo mes, yuda nos i yuda otro. I no ser ignorante. Dòkter Brown? Na promé lugá lo mi kier a usa e momento aki rato pa gradisí mi tim. Henter nos tim di emergensia, pero tambe tur nos partnernan den hospital pa tur e trabou ku nos hasi tur e dia aki. Anto mi mensahe ta, kòrda, tende i skucha kiko e reglanan ta tokante di covid. Isolashon, karantena, tapa boka. I si abo yuda bo mes, bo ta yuda nos tambe. Bakunashon i tene kuenta ku bai bo dòkter di kas si mester anto wak unda bo mester presentá ora bo bin na emergensia. Danki.